Pamiarsa, sektor pariwisata sane pinaka andalan krama Bali rauh mangkin sampun kaon sangkaning pandemi COVID-19. Punika mawinan krama miwah pemerintah kaaptiang nglimbakang sektor tiosan sajeroning nincapang ekonomi Bali. Wesanan sektor pariwisata sangkaning pandemi COVID-19 musti molihang pamargin. Manut akademisi sane taler pinaka Ketua Yayasan Kesejahteraan Korpri Provinsi Bali, pemerintah mangda nglimbakang sektor lianan antuk kedabdabin becik. Minakadi ngicen urati majeng seniman malarapan wantuan stimulus anggen nangiang rasa semangat. Tios punika widang lianan sakadi pertanian taler patut kalimbakang becik, kadadosang sumber pikolihan krama ri tepengane mangkin. Menurut saya yang perlu juga disadari, cuman yang perlu dicarikan solusi ketika pemerintah pusat kemudian selalu memberikan evaluasi ya terhadap membuka kembali pariwisata Bali, di samping memang kondisi seperti ini kan harus ada solusi lain dalam bentuk gimana stimulus-stimulus ekonomi sehingga stres sosial yang terjadi pada masyarakat yang apa, kehilangan pekerjaan ini bisa diatasi. Kalau masyarakat misalnya mengandalkan sektor lain gimana, Pak? Selama ini kan selalu pariwisata. Sekaranglah saatnya sesungguhnya kita mendorong Bali itu tidak saja bertumpu pada pariwisata. Pariwisata itu sebenarnya goal. Pariwisata itu dampak sih sebenarnya. Iya. Ya, dampak dari proses aktivitas yang dilakukan oleh masyarakat kan gitu. Iya. Beda loh dengan Bali itu tidak membuat menjadi pariwisata, tetapi Bali itu terjadi, orang datang ke Bali karena orang ingin melihat keindahan budayanya. Nah, inilah sesungguhnya ya penopang-penopang kebudayaan, penopang-penopang pariwisata inilah yang sesungguhnya harus dihidupkan. Yening pawigunan sektor lianan sampun becik kalimbakang, janten panincapan ekonomi sayan mamargi ring tengahing pandemi COVID-19. Paiketan dane nyarengang krama mangda ngraksa kesehatan malarapan 6M, turmaning nglaksanayang pola hidup sehat bebas COVID-19, luire nganggen masker, nyaga jarak, ngwajikin tangan, nenten malelungan, nincapang imun tur anut ring samian pawarah ngeninin indik COVID-19. Indrawan, Bali TV.